Denis Byakara omushomesa otendekirwe naagira ngu buri kuza aha ishomero kushomesa naaguma naatunga engambo ngu omukazi we ni maraaya kwonka akimugambaho ayehakana. Okuhitsya omu kwezi kwa 11 omwaka oguhweire obu yaareeba abakazi aha TV West nibeeshaaringa ahabw'omukazi we kubamarira abashaija. Atumariireho abashaija n'omuteerani w'ekyaro. Otumbuuza otubishi bara ataine waaka. Ekyo ekyo ni katemba zaaba ahakuba tihaine orankwasire. Ogu naagira ngu omu mwabazyo gwa nyimwabazyo, ahikire omu ka yaashanga abaana omu nju atyo ku ayetsire ab'ekika. Nikwo bakamutwara Kasaana omu tauni kumworeka ahu omukazi we atuura, batyo bakashanga ekyeshongoro kiri ahaiguru. Ahakuba ntwire nimpurira engambo ntarikuziikiririzamu. Mbwenu ekiro kya busheesha buri hati shaaha mukaaga z'ekiro, haine omuntu owaaturagiirira ekyangyenda omu maisho. Twamushanga omu nju n'omushaija kandi hati ekyo kyayoreka obujurizi nangwa twayeta na pooriisi niyo yaabiiha omu nju. Bwanyima y'okumukwata, abatuura n'ab'ekika baabatwire aha pooriisi ya Kasaana ahu bariire beitu abatuura bakakyerayo ngu babakomorore babacunduure beitu bikanga. Kandi n'abataka nibakimanya, omukazi ogu nkamutaasya 2012 kwonka takararaga omu nju. Nyowe ndi omukozi tinkuraara muka, kwonka kinkukwata omuhanda nagyenda eka eba ey'abashaija abandi. Ijo atakahwire esande egi hati kuza kumukwata ekijo tukaija kumukwata twahikire aha nanka aha mwanya ogwe abahikireho twasarawundinga omwanya kwonka ahabw'okugira ngu tukaba tutakaoganayizingire nka tiimu oku twaba turiyo nituteerana amasimu tutakafunire na security hati aho ku batiiremu boroti baacwa edirisa omukazi nimwo yaarabire omu dirisa omwo. Arugire na kwemererera omwana wangye mpuriire yantabura mbwenu namugambira ekintu nk'ekyo ntakireke tobirugamu okashutama omu ka yaawe mbe ningamba nawe aha simu mpuriire yantama nyowe n'okugaruka kugamba nawe nabirugamu. Abatuura b'ekyaro na munonga abakazi, enshonga baaba baine nyingi. Stella akeeriisa akarungu, akashaija akabaire nikaija karaara omwo, yaacwa omushaija busha, omushaija yaaba aine emicwe mirungi, omwana owabaire atarikugamba. Ai bambe, hoona buzima oreebize empeta ei waizire nayo omu ihangwe. Atuura ari maraaya eshaaha yoona kandi abaire naayehakana hati yaakwatwa. Yaakwatwa omushana nigujwa. Na hati eri izooba yaahendera gye omu mushana, Ruhanga amureetsire gye omu mushana, abaire naakomera abantu ngu nibateera amahembe. Ebyo byona yaayiha omushaija yaamucwara ab'ekyaro boona ahabwa katemba z'obwamaraaya bwe. Kwonka eri izooba Ruhanga ajwaire empare ngufu yaagira ati, Reka njware egi eshaaha mbanukure omu maisho ga ishe na nyina nawe agire ata akimatire. Na bwanyima Denis yaakwata buri kihandiiko kyona ekirikukwata ahari Stella atyo yaabimukwatsa omu maisho g'abatuura kandi yaayanjura ku atakiri mukazi we. Tihaine eki arikumbanja kandi naanye tinkumubanja. Embuzi ezi n'ez'empereko. Byakare Denis naashenda omukazi wangye eriizooba ahabw'obutaikirizana obu tugizire. Aho n'aho baaronda motoka baapakira ebintu baamutwara mpaka owaabo omu maka ga ishe na nyina omuri Katooma erikushangwa Kyaruhakaara omuri Kitagata Tawuni Kanso Sheema Disiturikiti ahi twashanga banyaanya bakenda kututema ebigyere obwe bagumize ngu obushambani ti mushango. Pooriisi ya Kasaana yaahamya ngu tihaine rubanja oru baigura aha bu bashangire omu kikorwa beitu ngu babaire babahungiza abantu obutabasyaho akabi. Gashakwa Mike Atwakiire.